Bilâ orèng lakè' ngajhâk tèdung ka sè binè', pas sè binè' ta' endâ'. Kalabân alasan ngoronyo, kè' tengnga, pelengngen, cè' lessona. Fabata ghadbana alayya, pas sè lakè' nèka pegghel polana ta' èberri'. La'anathal malaikatu hatta tusbiha. Maka rèng binè' nèka bhâkal èlaknat bân malaèkat sampè' maso' ghu-lagghu. Tèngghu ghâllu, jhâ' pas pokol rata hadis nèka. È Blumbungan nèka lebur. Bâdâ geng nolès ngangghuy bhâsa Inggris, kèng bhâsa Inggris salbut. Empèyan mon dâri Ji Rusdi cair, ghuru. Pasar Blumbungan ngalaos sakonè', pas bâdâ ebbu' è tèmor jhâlân. Bâdâ tolèsanna, ghuru. Lebur, "The big family of the book." Can ghulâ, apa rè can ghulâ? Maksodda ghulâ tanya kan dât-ngodâdhân. Apa jârèya can ghulâ? Keluarga besar dât-ngodâdhân sè bâdâ è attas ebbu'. Bahasa apa rè can? Pas bâdâ aghâbây geng polè. Pas aghâbây kaos, geng rang-rang molè. Apa rè can ghulâ? Ma' bocor è ka'dinto nè bânnya' sè mondhuk, ghulâ cè' bhungana nèng ka Banyuanyar cè' mondhuk. Berarti napa? Lepas. Lepas dâri napa? Lepas dâri kebejatan moral. Malar moghâ dhâddhiyâ syabun nasya'a fi ibadatillah. Dât-ngodâdhân ghu'-lagghu' sè tombu ibadah Allah, maka ghu'-lagghu' bhâkal èberri'na naongan di bawah naongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sè kaduwâ nèka mangkèn, karena ampon sè kaduwâ nèka ampon la akabin, maka dituntut kedewasaan. Sehingga kalimatnya oleh Rasulullah disebut idza adraka, wa ayyuzawwijahu idza adraka. Rèng towa nèka andi' tugas makabin ana' bilâ la dâpa' dibâsa. Maka nèka makè ngodâ. Tarètan Husnul Rafiq sareng Hildatur Rahmah, ka'dinto makè ghi' ngodâ harus dewasa. Apa dewasa itu? Tidak cepat mengambil kesimpulan. Kor marongo' sakonè', pegghel ngara kako' rè, pola cerma. Ella jhâ' ngoca' andi'. Ta' lebur, jhâ'. Ta' dibâsa, jhâ'. Bâdâ masalah sakonè', èkabâlâ ka abana. Bâdâ masalah sakonè', èkabâlâ ka ummina. Ta' setuju ghulâ. Mon èsilang, setuju ghulâ. Ustadz Muhammad Husnul Rafiq nèka bâk nyalèndhâ, bâk ta' patè tanggung jawab. Maka Hildatur Rahmah mator ka Ustadz Umar. Kan silang, berarti. Dhâddhi dhâggi' Ustadz Umar duka ka sèra, ya duka ka pottrana dhibi'. Sè binè' Hildatur Rahmah, ka'dinto bâk bâdâ tèngka sè ta' patè saè. Maka Husnul Rafiq jhâ' lapor ka Ustadz Umar, lapor ka sèra? Ustadz Khairil Munir. Pas kabâlâ, kadhi ponapa, Ustadz? Anu, ka'dinto, Bah, ka'dinto, Bah, ka'dinto, Bah. Maka ka'dinto sèra sè mala'na? Ya abana dhibi' malaè ka pottrana. Nèka nyamana silang. Arèya mon pas ana'na ngabâlâ ka abana ka ummina, sè sèttongnga ngabâlâ ka abana ka ummina, sè atokar bânnè mantan sè kaduwâ. Tapè jhughân makè bhisan, jhughân pas padâ atokar. Maka tujuan pernikahan untuk silaturahim jauh, pas. Lah, samangkèn ka'dinto, keluarga besar Darul Ulum, keluarga besar ka'dinto, èpakabin mangkèn bi' Allah. Dar, èpakabin. Dhâddhi sè akabin bânnè ghun mantan sè kaduwâ, tapè dua keluarga besar ka'dinto pas akabin. Nga' panjhennengngan mangkèn, alhamdulillah, ikut serta. Jhâ' sakèng sepak bola, penyiar. Supporter empèyan. Barcelona, Real Madrid, dâ, arèya. Ya, ta' tao dhâggi' gol apa ta' gol, wallahu a'lam. Kan dâ' iyâ. Dhâddhi kaulâ nèka penyiar. Oh, di bawah, gol! Empèyan, wah, kompak nèka empèyan. Pemainna, iyâ, iyâ. Ghânèka. Ya, masa' bâ' bân ta' kapatèyan, jhâ' nèng parkawinan, dhâggi'. Dhâddhi, nga' nèka, pon parkawinan, jhâ' usa abhânta kadhâng nèka. Ah, coma, kaulâ minta tolong sè kaduwâ, saling menghargai. Makè la bâdâ hadis, jhâ' bâ' kol-ocol paju. Conto, "Idza da'a rajulun imra'atahu ila firasyihi fa abat an taji'a ilaihi." Hadis sahih nèka. "Fa bata ghadbana 'alaiha la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Bilâ orèng lakè' ngajhâk tèdung ka sè binè', pas sè binè' ta' endâ'. Kalabân alasan ngoronyo, kè' tengnga, pelengngen, cè' lessona. Fabata ghadbana 'alayya, pas sè lakè' nèka pegghel polana ta' èberri'. La'anathal malaikatu hatta tusbiha. Maka rèng binè' nèka bhâkal èlaknat bân malaèkat sampè' maso' ghu-lagghu. Tèngghu ghâllu, jhâ' pas pokol rata hadis nè. Mon sè binè' ta' patè èpalako, sè binè' panèka èladhinin, sè binè' èberri' pembantu rumah tangga, pas ta' endâ' èajhâk tèdung, nèka èlaknat bân malaèkat. Mon sè alako binèna kabbhi, Sè lakè' ghun ko'-roko'an. Aduh, aduh. Supporter, supporter. Supporter kelas, aduh. Aduh, aduh, binè'an ngoca', "Onjhâng polè, roy," kok, ya. Ya, mon sabinè' èpalako malolo, ponapa èkalako malolo, maka ka'dinto ta' maso' hadis ghi' bhuru. Èngghi, ta' maso'. Mala nèng bab fikih, ghellâ' non, Pak. Ghulâ sè ngabâlâ'â, kèng sampèyan jhâ' pegghel. Padâ lakè'en, dâ' kè. Tenang, padâ lakè'en. Ko' pagghun berpihak ka antum. Tenang, tenang. Kèng mon sè bhendher, èkabâlâ, mon sala, sala. Wajib orèng binè', pong-pong Ustaz Husnul Rafiq ta' kèra ngabâlâ. Ghulâ sè ngabâlâ. Wajib orèng lakè' ngabâlâ ka sè binè' bahwa sa-sassa, ra-kora, atana' bânnè tugas orèng binè', tapè ghânèka tugas orèng lakè'. Wajib. Bâdâ ya dalil mara bâdâ. Nang bân buk jhâ' padâ iyâ, Bu. Nyorak jârèya nyaman, Bu. Kèng ghun wajib, wajib ngabâlâ. Kèng mon rèng binè' pas sa-sassa, rèng binè' pas ra-kora, rèng binè' pas atana', ghânèka èghâbây lan-jhâlân sè maso'a ka sowarghâ ghu'-lagghu' karna ibadah luar biasa. Engko' èdâng-bâdângnga bâ'na, Bu. Èncan binè'an lebur. Gara-gara ghânèka, Nyi, èdingngaghi. Gara-gara ghânèka rèng binè' maso' sowarghâna èpaghâmpang bân Allah. Apa sè èpaghâmpang? Kor bhâjâng lèma bâktona jâgâ. Pasana jâgâ. Jâgâ kamalo'anna, jâgâ aoratta, pata'at ka sè lakè', la so'-maso' ka sowarghâ dâri bâng-labâng ka'dimma bhâi. Ah. Iyâ, arapa ma' ghâmpang? Gara-gara lakona berrâ' nga' ghânèka. Maka, ghulâ segghut ngoca', rèng binè' nèka buru bisa tèdung, mon lakèna tèdung bân ana'na tèdung. Ana'na tèdung, lakèna tèdung, buru bisa ngèddhâ rèng binè'. Mon sala sèttongnga ghânèka ghi' ta' ngèddhâ, malarat. Ana' ngèddhâ, sè lakè' ghi' to'-bâto'an. Bâk terancam, bâk terancam. Hildatur Rahma, sossa. Biasa sossa, Lè', biasa. Ya, biasa, Lè', ghi' ta' èjhâlânè. Lè', ghu'-lagghu' la man-nyaman dhibi'. Ana' tèdung, lakè ta' tèdung, ghi' terancam. Lakè tèdung, ana' ta' tèdung, ta' bisa. Ontong rèng binè' nèka otak tengahnya lebih tebal daripada laki-laki. Sehingga apa? Bisa melakukan empat pekerjaan sekaligus dalam satu waktu. Hebat rèng binè'. Mon rèng lakè ta' bisa jâ. Mara, èbâlâna. Arè mon rèng binè', so-nyosoè. Ghuring tempe. Bisa, rè? Bisa, bisa. Aghuring tempe sambi so-nyosoè, ma' ta' locot. Bisa, rè. Sakejjhâ' aghi', sè lakè' pas ngoca', "Kopi duwâ'." "Yo, tello' la." Sakejjhâ' aghi', ana'na sè duwâ' towan pas ngoca', "Bu, ha, mangkada ka sakola'an." "Tè'." Sangoè. Bisa. Coba mon eppa'an. Parappa'na nyongngo' Yusuf. YouTube, YouTube. Parappa'na nyongngo' Yusuf, nyaman. Ana'na mangkada ka sakola. "Pa', ha." "Tang tas dimma, Pa'?" Pas ngoca', "Sapa sè asakola?" Toja' rèng rèpot atanya tang aku. Tanya ka embu'na. Anapa? Rèng lakè' nèka ceppet konsentrasi. Dhâddhi mon bâdâ sè èkasajjhâ, bilâ mangkèn kodhu mangkèn. Nèka rèng lakè'. Tèpès otak tengahna. Kan mon kadhung, ya rowa, Bu', kodhu satèya. Karna napsona rèng lakè' nèka padâ bân lampu. Ama lampu rowa la. Ya rowa la. Bilâ ècoppaghi odi', bilâ èdhâbu matè. Lampu jârèya. Pon, lanjut. Allah. Tè nyaman neng-neng kok iku. Tè nyaman. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ, ya, Tan. Allah, nèka para rabu. Dhâddhi nèka, sè kaduwâ nèka, torè du'aaghi, terjodoh bâris dhunnya akhèrat sè sakinah mawaddah warahmah. Nomor tello', sè biyasa dhâddhi partikayan biyasana masalah dhunnya, masalah arta. Jhâ' sa-sossa, Tat, mon ghun masalah arta, Tat. Syaratna ghun duwâ'. Usaha dhahir, usaha batin. Usaha dhahir, empèyan dhâggi' bherri'na jâsaan bân ghulâ. Ngala' kertas potè, ghuy spidol celleng, pas tolèsè tello' huruf hijaiyah. Mandhi kènè' katan, ghulâ marè mon, marè nyoba. Tolèsè tello' huruf hijaiyah, ain, lam, qaf, pas baca, alaqah. Bâta iyâ, kè? Bâ neng-neng iyâ. Mon sakka sè alako, Tat, ngala' kertas polè, sè celleng, sè potè, bâ ngala' spidol celleng, tolèsè huruf hijaiyah. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Mon sarat batin, bâdâ, Tat. Mandhi nèka. Noro' dhâbuna Habib Umar, mon maso' ka roma, ngolok salam, pas maca surat Ikhlas sakalèyan. Nèka mon maca ghânèka, rejekkèna palancar, dhâri sakèng lancar tatangghâna dâlâ paddhâng jhâ' lancar.